teie. Olen Helina Mägi, mõttetreener ja tegevuscoach. Ja selles videos räägin ma sulle ühest olulisest igapäevasest praktikast, mis aitab sul kaalust alla võtta. See video on nüüd nendele, kes on valmis tegema mõttetööd ja on valmis leidma kaalu lahendusi ise enda seest, ehk looma oma kaalu teekonda. Ja see video ei ole nendele, kes ootavad, et ma ütleksin konkreetselt, mida teha, sest mõttetreenerina õpetan ma siin nägema, kuidas sina saad leida lahendused oma kaaluprobleemile ise, ja see on protsess, mida ma sulle õpetan. Täna räägin sulle sellisest harjutusest nagu igapäevane kaalumine. Üks suurimaid valesid on põhimõtteliselt, et sa peaksid kaaluma end korra nädalas ja mitte igapäev. Ekslikult arvatakse, et kaalumine on vajalik selleks, et siis me teame, noh, mis kaal mul on, kas kaal läks alla või kaal tuli juurde. Aga see teadmine pole pooltki nii oluline kui see, mis see põhjus, millest ma sulle täna räägin. Vaata, sa ei võta kaalus juurde mitte sellepärast, et sa ei kaalu ennast, vaid sellepärast, et sa sööb liiga palju. Ja pane tähele, mis juhtub, kui sa korra nädalas nüüd astud kaalule ja kaal tuli juurde. Sa tunned ennast halvasti ja sa lähed sööd. Mõttetreeningus on mul üks koolitus nimega Helina Kaalukas ja sellel koolitusel ma õpetan, et ainus põhjus, miks sul on vaja ennast kaaluda, seisneb oma mõtete ja tunnete treenimisel. Põhjus, miks sa oled ülekaalus, on selles, et sa sööd liiga palju. Aga sa sööd liiga palju, sest sa tunned ennast halvasti. Ja sa tunned ennast halvasti sellest, sest et sa mõtled oma kehast, no, inetuid mõtteid, ütleme nii. Seega küsimus ei ole mitte tegevuses, ehk söömises, vaid küsimus on selles, et mis loob tegevust. Nii et põhjus on tundes ja mõtlemises. Seega me saame hakata kasutama kaalu, ja seda sama kaalu, mis mõõdab sinu kehakaalunumbrit, et treenida oma mõtlemist. Nüüd tõde on, et kaalunumber, kui palju ma kaalun, ei määra minu mõtteid. Me saame ise otsustada, mida mõelda, sõltumata sellest, mida see kaalunumber seal kaalul sellel päeval tegi. Ja kui me seda teeme, siis me hoiame oma tunded kontrolli all ning ohjame me ka oma käitumist, ehk söömist kordades paremini. Kui see on sulle huvipakkus, mis ma just rääkisin, siis siin all kuskil on mingi link, kuhu sa saad klikata ja tellida endale täiesti tasuta koolituse mõttemuutus. Kolm põhjust, miks ma soovitan sul seda teha. Esiteks, see annab sulle põhjaliku ülevaate sellest, kuidas sinu mõtlemine mõjutab sinu kaalu. Teiseks, sellel koolitusel räägin ma konkreetsetest mõtlemisega seotud muutustest, mida ma ka ise tegin, et 25 kilo alla saada ja viia oma kaal alla 70 kilo, mida ma tegelikult aastaid ei suutnud. Ja kolmandaks, see koolitus näitab sulle, kuidas sina saad hakata oma kaalu langetama, isegi kui see varem pole sul õnnestunud. Nüüd see koolitus ei ütle sulle, mida süüa ja mida teha, aga ta näitab sulle, kuidas sinu mõtlemine ja arusaamine kaalu teemast hoiab sind tänastes tulemustes. Ja koolitus õpetabki, kuidas sa saad oma tulemusi muuta ja mitte tahte jõu ega enese sunniga, vaid oma mõtteid ja arusaamasid ise enda sees muutes. Nii et klikka siin all oleval, kuskil on siin nuppe ja vaata tasuta koolitust, mõtte muutus juba täna.